paz en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo che angirũ. Mba'éichapa peimemi hína? Ko'ápe ñañeime jeýma ñakontinuami hag̃ua jajepy'amongetami ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape akonsiderase penendie uno de los pasajes bíblicos, uno de los versículos más conocidos de la Biblia ngo la San Juan 3:16. Solo que heta vése ojepyta pe 3:16-pe, pues che ko árape akonsiderase penendie hasta el versículo 18. Así que San Juan 3:16 al 18 he'i ñande péicha. Tupã ohayhuetereígui opa yvypórape, yvypóra hína ñande persona ja, ome'ẽ va'ekue ta'ýra peteĩete, ani hag̃ua omano umi hese ojeroviáva, oikove hag̃ua uvei opa ára. Ma'erã ñande Ru, ñande Tupã, el Padre ome'ẽ la ita'ýra, ani hag̃ua opa yvypóra ojeroviáva guive hese omano eternamente. Tupã niko, he'i ko versículo 17, nomboúi ta'ýra yvy ári ohundi hag̃ua yvypórape. Mba'erã nomboúi? Nomboúi ohundi hag̃ua, ha'e ombou osalva hag̃ua. Ombou chupe ha'e rupi oipysyrõ hag̃ua yvyporakuérape, osalva hag̃ua la humanidad-pe ombou ha'e la ita'ýrape. Pe ojeroviáva Tupã ra'y rehe noñehundíri, ni noñehundimo'ãi. Pe ojerovia'ỹva katu oñehundíma. Ndaha'éi oñehundítava, oñehundíma. Nemandu'ápa ha'éma ndéve kuri oguerekóva al Hijo oreko la vida, oguereko'ỹva al Hijo ndorekói la vida. Ha ko'ápe omohu'ã ha he'i péicha, Pe ojerovia'ỹva katu oñehundíma, ojerovia'ỹ haguére Tupã Ra'y rehe. Che angirũ, kóa ko téma hetáma che arrepeti, péro iporã ohesakã porã ñandéve. Nde ha che ñañenembiapo porã haguérente nañag̃uahẽmo'ãi la yvágape. Ñande ñag̃uahẽta yvágape jaasepta haguére pe Jesucrístope ou va'ekue oikove ñande rekove ñande jaiko arã. Ha'e oikovéma la tekove ñande jaiko arã ha ko'ág̃a ñande jaasepta la hekove ha jaasepta la imuérte, la iñemano ha jaasepta la irresurrección. Ha upéicha rupi ñande jajerovia rupi pe Ñandejára remimbou rehe, ñande jahupytýta pe tekove ijapyra'ỹva. Ha pe ojerovia'ỹva pe Jesucrístore, upéva ja oñehundíma he'i, ndaha'éi oñehundíta. Así que nde ha chéngo hi'antetéva cada día ñambotuichave la ñande jerovia, la ñane confianza pe Ñandejára rehe ha pe Ita'ýra Jesucristo. Ha'éngo ja oupotaite jeýma ñandeguerahávo. Por lo tanto, jajepreparákena ñañeha'ã jaguata ijyke rehe ou peve ha'e ñande reka ha ñame'ẽ gratitud ñande Rúpe ombou haguére la Ita'ýra ñande rayhupápe jahupyty hag̃ua ñandave avei pe tekove japyra'ỹva. Ñandejára jehovasa toĩ nendie ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.